Sing tinio kisa sing identity no tui chelayena mong ke sing hanai tongo sing Tiripuri sing Tibrasa sing tribal obono tui ang norni phachingo srai ke sai khanara nam tongo sing tamo akogno sing ang norni phachingo sai khanar nai padi sini mong nong nai tai tham ke sing sini winai mano sini pulya sini jang mongke genetical identity hangke bongke Mongolian by kerungjak sang Mongolian bini thui by kerungjak ni bagai first bono sininan thangangke sini mong borak ani sang sini jak thai tango ta ke sawong hangke geographical identity mongke sang Peru Congo ko tongnai ho khaisanai haine bagi sangno Tibrasa ani hunlayo ta kaisa angke Bharat ni constitutional ni bisingte naithang ke sangno boi tribal ani sinalayo phiaba oboni bisingte soi sinimong ke cheri naine thangke sinimong borak khani sang sinijak thai ngaga sang naimano orawo sangmong ke borak Tiripurnayo ang sawo sangni sinimong Tiripuri no ngi tong hangke sang da borong no tamui da Tiripuri hinang sang Tiripuri nang tong ha sini regnai borong no sang tamangai regnai Tiripuri hinang omo sang sedai tongo sang Tiripuri nang itong hangke sang tamge mui borong ma hin tamge mui Tiripuri hanyang Tiripuri sangke haine bagai sang kaisa sinimong bai sang sinimano sinimong borok nai ta kaisa sang tribal to baroni সংবিধান mi naragomonan share khaidi sinimong tamo soike sinanangnai sang sabo sang boroni phai sang boro tamo ang thajing saka narogmana share khradi takhok tai bubuk chongbai share khradi sinimong tini sini bno borok nei sakno gosinan bagai nang saitokdi narogno nai tongnai rono hambai narok share khradi okorono kabangma sinairingnai borok bai cherinai di asap kok samarno narok nangai dongke share di te comment khoi di sang noni bagai nono sanani bagai sang ready tongo nono sang sanai noni sengmorok tongo ke sengmano comment khaijenar tongo ke comment khaimano sang nono sang sanai ani bagai nono hambai nai tonerno o video nai tonerno no kishal khai jatono hambai